Diyos, maray na aga po mga tugang, matindog po ang gabos para sa satong novena. Immaculate Mother, to you do we plead. To us, God our Father, for help in our need. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our country, the land of our birth. We pray for all nations, that peace be on earth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brothers and sisters, as children of our Blessed Mother, we are gathered before her miraculous picture to honor her and to pray for all our needs. Unworthy children that we are, let us first of all ask God's mercy and pardon. Merciful Father, you sent your divine Son to redeem us by his death and resurrection, and to give us new life. By this you make us your children to love one another in Christ. How many times in the past we have forgotten this sublime dignity. We have sinned against our brothers and sisters. We have offended you. Merciful Father, forgive us. Repenting sincerely of our sins, we ask your mercy. May we always live as your truly devoted children. Mary Immaculate, Star of the morning, Joseph before the creation begun, destined to bring through the light of your dawning, conquest of Satan and rescue to man. Then from your throne, at the voice of her crying, look to discern where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living and dying. Mary Immaculate, Mother of God. We sinners honor your sinless perfection, fallen and weak. For God's mercy we plead. Grant us the shield of your mighty protection. May sure your aid by the depth of our need. Bend from your throne at the voice of our crying. Look to discern where your footsteps have trod. Stretch out your arms to us living
Immaculate Mother of God. Please kneel. Dear Mother of Perpetual Help, from the cross Jesus gave you to us for our mother. You are the kindest, the most loving of all mothers. Look tenderly on us, your children, as we now ask you to help us in all our needs, especially this one. While you were on earth, dear Mother, you willingly shared in the sufferings of your Son, strengthened by your faith and confidence in the fatherly love of God. You accepted the mysterious designs of His will. We too have our crosses and trials. Sometimes they almost crush us to the ground. Dearest Mother, share with us your abundant faith and confidence in God. Make us aware that God never ceases to love us, that He answers all our prayers in the way that is best for us. Strengthen our hearts to carry the cross in the footsteps of your divine Son. Help us to realize that he who shares the cross of Christ will certainly share His resurrection. Dearest Mother, as we worry about our own problems, let us not forget the needs of others. You always love others so much. Help us to do the same, while praying for our own intentions and the intentions of all here present at this novena. We earnestly ask you, our Mother, to help us comfort the sick and the dying, give hope to the poor and unemployed, heal the brokenhearted, lighten the burden of the oppressed, teach justice to their oppressors, and bring back to God all those who have offended Him. Dearest Mother, help us to avoid sin, which separates us from our Heavenly Father and from one another. Full of trust in you, we place ourselves under the mantle of your maternal protection and confidently hope for your powerful help. Amen. Prayer for the home. Mother of perpetual help, we choose you as Queen of our homes. We ask you to bless all our families with your tender motherly love. May the sacrament of marriage bind husbands and wives so closely together that they will always be faithful to each other and love one another as Christ loves His church. We ask you to bless all parents. May they love and cherish the children whom God has entrusted to them. May they always give them the example of a truly Christian life. Help them to bring up their children in the love and fear of God. Bless all children that they may love, honor, and obey their fathers and mothers. To your loving care, we especially entrust the youth of today. Give us all a sense of responsibility that we may do our part in making our home a haven of peace, like your own home at Nazareth. We take you as our model. Help us to grow daily in genuine love of God and neighbor, so that justice and peace may happily reign in the entire family of mankind. Amen. Petitions to our Mother of Perpetual Help. Holy Mary, Pray for us. Holy Virgin, conceived without sin. Pray for us. Our Mother of Perpetual Help, Pray for us. we sinners call to you, Loving Mother, help us. that we may rejoice with you at Christ's victory over sin and death, Loving Mother, help us. that we may be filled with the Holy Spirit and become courageous witnesses of Christ's love for men, Loving Mother, help us. that we may be more and more like our divine Lord as you were, Loving Mother, help us. that we may be meek and humble of heart like your Son, Jesus, Loving Mother, help us. that we may fear losing God's friendship forever by unrepented sin, Loving Mother, help us. that we may seek Christ's mercy and forgiveness constantly in the sacrament of penance, Loving Mother, help us. that we may be aware of God speaking to us in the events of daily life, Loving Mother, help us. that we may pray daily with love and trust, especially in moments of temptation, Loving Mother, help us. that we may realize the value of worshiping God together in the Eucharist, Loving Mother, help us. that we may grow in the love of Christ and neighbor by frequent communion, Loving Mother, help us. that we may reverence our bodies as temples of the Holy Spirit, Loving Mother, help us. that we may strive to be true Christians by our loving concern for others, Loving Mother, help us. that we may proclaim the dignity of work
by doing our own work conscientiously, Loving Mother, help us. that we may forgive from our heart those who have wronged us, Loving Mother, help us. that we may see the evil of seeking our own interest at the expense of others, Loving Mother, help us. that we may work for the just distribution of these world's goods, Loving Mother, help us. that we may share our talents with others for the good of the community, Loving Mother, help us. that we may accept our responsibility in the community in a spirit of genuine service, Loving Mother, help us. that the Holy Spirit may guide and strengthen Pope Leo XIV, the bishops and the clergy, Loving Mother, help us. that we may be blessed with an increase in priestly and religious vocations, Loving Mother, help us. that we may bring the knowledge and love of Christ to those who do not know Him, Loving Mother, help us. that we may be aware of our dependence on God in the midst of human achievements, Loving Mother, help us. that we may be ready at death to enter the home of our Heavenly Father, Loving Mother, help us. that we may die at peace with Christ and our fellow men, Loving Mother, help us. that we may be comforted at the death of our dear ones by our hope in the risen Lord, Loving Mother, help us. to pray that our departed brothers and sisters quickly share in your Son's resurrection. Loving Mother, help us. Let us pray in silence for our own intentions. Holy Mary, help us in all our needs. Pray for all the people of God. May all experience your perpetual help. Lord, you gave us Mary to be our mother, ever ready to help us. Grant us the grace to have recourse to her in all our needs. Amen. Please rise. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the wealth of earth, for the joys that flee and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, these do I long to see. The bliss untold which your arms enfold, the treasure upon your knee. Mother of Christ, Mother of Christ, just some stormy sea. Oh, lift your child as they make on light to the port where I fain would be. And Mother of Christ, Mother of Christ, these do I ask of thee. When the voyage is on, always stand on the shore and show him at last to me. Please kneel. Lord Jesus Christ, truly present in the most blessed Eucharist, we adore you. It has pleased the Father that in you all his fullness should dwell, and that through you he should reconcile all things to himself.
Grant us the grace to be grateful for all that our Father has done for us. Grant that we may be truly sorry for our sins and do penance for them. Through you we thank the Eternal Father for the gift of life. He has created all the wonderful things of this world for us. May we learn to use them well, so that through them we may grow in love for Him. Above all, we thank our Father for sending you to us as the greatest expression of His love to save us and all creation by your death and resurrection. We thank you, Lord, for giving us your own mother to be our mother of perpetual help. May the countless favors we have received through her intercession, and especially through the novena, inspire us to greater confidence in God's loving mercy and her perpetual help. Grant that we may always do the holy will of God and persevere in His love. To the most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, be honor, glory, and thanksgiving forever and ever. Amen. Prayer for the sick. Lord Jesus Christ, you bore our sufferings and carried our sorrows in order to show us clearly the value of human weakness and patience. Graciously hear our prayers for the sick. Grant that those who are weighed down with pain and other afflictions of illness may realize that they are among the chosen ones whom you call blessed. Help them to understand that they are united with you in your sufferings for the salvation of the world. Amen. Oratio Imperata, Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin na utog, an sa imong kabotan na atamanon ang kinaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatayan mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad, di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat, dulot ni Mr. and Mrs. Rolando and G. Chua and family. Thanksgiving Mass for the gift of life of Tommy James Seminiano, offered by Emily Seminiano. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Spiritual guidance for board exam of Jared Miguel, dulot kan Miguel family. Special na kagadan, dulot ni Almira Binos, Rachel Ann Moran, Josel Aceituno and family. For fast recovery of Criel Francisco, dulot ni Arian de Guzman. For guidance of the Holy Spirit, dulot ni John Carl Sanchez. Special na kagadan, dulot ni Joe Robertson Lee, Julie Christy Lee. Prayer for Christine Larce,
For passing the board exam for chemical engineering, dulot kan Yodico and Larce family. For safe travel, dulot ni Mia Silerio. Para sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag, Jose, dulot ni Nilfa Lee and family. Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Carmen, dulot kan Apon family. Virginia, heavenly birthday, dulot ni Medjavillos family. Jerster, Digna, Corazon, Jose, dulot kan Aranya family. Antonio, Yolanda, Chodoro, Consolacion, All Souls, dulot kan Marinda family. Rafael Rey, dulot kan Tagapuen family. 22nd death anniversary of Lorenzo, dulot kan Danao family. First death anniversary of Vedasto Vicente, dulot ni Noel Andes and family. Jose, Teresita, Gloria, dulot ni Ana de la Paz. Banwaan nin Diyos, matindog po ang gabos, asin awito ng awit sa pagpoon. Ang mag-arawit na madya, pangalan ka, dagulang biyayang mga kunya, nagsirang na. Dagulang biyayang mga kunya, nagsirang na. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Tiripon kita sa satuyang pagdebosyon ki Birhen Maria, ina nin danay na pagtabang. Asin sa ebanghelyo ngunya nadadangog taan aki ni Maria na iniimbitaran kita na maging mas mabinunga. Puunantaan selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan, nagsasarig sa pagkaherak kan Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamikbi kita. O Diyos, nagbabago asin namumuot sa kalinigan kan buot. Daraha sa imo ang mga puso kan sa imong mga nasasangkuban. Tanganing ang mga linigtas mo sa kadiklumanin kawaranin pagtubod, dainanggad magsiblag sa liwanag kan sa imong katotoohan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki,
nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyagon yato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapira na naglugsot hali sa Hodea, nagtukdo sa mga tugang na kung dai magpasirkumsisyon, susog sa itinugo ni Moises, dai makakaligtas. Ininagin dahilanin karibukan, asin pagkatapos ng halawig, napakipagpaliwanagan ki Pablo asin Bernabe. Pinagmarhay na si Pablo asin Bernabe, kaiba ni nagkapira sa sainda, magpa-Jerusalem, makihumapot sa mga apostol asin mga namamahala, manungod sa bagay na ini. Pinagpahumali sinda kan mga tugang sa Antioquia, asin pag-agi ninda sa Phoenicia asin sa Samaria, ibinareta sa mga tugang na nag-ako na kan pagtubod ang mga pagano, asin ang bareta kinaogmanggayo kan mga paratubod. Pag-abot ninda sa Jerusalem, inako sinda kan mga tugang, mga apostol asin mga namamahala, dangan inusip ninda ang gabos na ginibo nin Diyos sa sainda. Alagad nagkapira sa mga Pariseo na nagtubod, nakipagsuhay na ang sabi, kaipuhan na ang mga pagano magpasirkumsisyon, asin tukdoan na mag-utob kan tugo ni Moises. Ang mga apostol asin ang mga namamahala nagtiripon, pinag-urulayan ang manungod sa bagay na ini. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. naugma ako kan sabihon ninda, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako kan sabihon ninda, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako, hulita sinabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Asin ngunyan ang samong mga bitis, yaon sa laog, kan sa imo mga pinto, O Jerusalem. Naugma ako kan sabihon ninda, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ang Jerusalem, ginibong syudad na masarig, sa iya minatukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan sabihon ninda, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Tanganing duman magpasalamat sa ngaran nin kagurangnan, susog sa tugo na itinao kay Israel. Sa iya binugtak ang mga trono sa paghukom kan harong ni David. Naugma ako kan sabihon ninda, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulo, Ako ang tunay na balagon, asinan sa kuyang ama, iyo ang paratanom nin ubas. An lambang sanga na uya sako, alagad daing nagbubunga, pinuputol. Asinan lambang sanga na nagbubunga, pinuputulan, tanganing urog na magbunga. Kamo, mga malinig na, huli kan tataramo na sinabi ko sa Indo, magdanay kamo sako, asin ako magdadanay sa Indo. An sanga na daina sa balagon, dai makakabunga. Siring man kamo, kung dai kamo magdanay sako. Ako an balagon nin ubas, kamo an mga sanga. An nagdadanay sako, asin ako sa iya, nagbubunga nin dakul,
Huli ta kun dai ako, dai kamo mahahaman. Anda nagdadanay sako, kabaing sa sanga na itinatapok asin naaalang. Ang siring na mga sanga tinitipon asin isinusugba sa kalayo. Kun kamo magdanay sako, asinan sakong tataramon magdanay sa indo, maghagad kamo kan ano man nabuot nindo, asin sa indong makakamtan. Kaumawan nin sa kuyang ama na kamo magbunga nin dakul, asin kamo magin sa kuyang disipulos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mahilig po ba kamong magtanom? Para sa mga paratanom, lalo na ang mga paratanom nin ubas, mahalaga po ang proseso nin pruning o itong pagputol nin mga sanga. Igusindang espesyal na pruning na panggunting. Pinuputol ang mga sanga na dai nagbubunga. Pero bako sana sa mga dai nagbubunga, pati ang mga sanga na nagbubunga, pinuputulan man, tanganing mas magin mabinunga pa. Siguro nagdakula po kamo, siring sa kuya, na nahihiling ang mga gurang, pag-agang amay, nagpuputol kan mga sanga, kan pananom. Sabi kan mga paratanom nin ubas, maski magayon ang tubo kan mga dahon, kan sarong sanga, kan balagon, even if the leaves look healthy, kaipuhan man giraray na putulan, dahil kundai, saradit ang bunga nin ubas na maluwas sa sangang iyan. Arog po kaiyan kahalaga ang pruning. Kaya ang matibay na paratanom nin ubas, aram ang kahalagahan kaini, pirming pinuputulan ang sa iyang pananom. This is the same imagery that Jesus uses in today's gospel. Sabi ni Jesus, I am the vine and you are the branches. Pinuputulan kan sa kuyang ama na paratanom, ang sa kuyang mga sanga, tanganing magin mas mabinunga pa. Kita po iyo ang sanga. Asin sabi ni Jesus, kaipuhan, pinagtatagaputulan kita. Pero sa totoo lang, habutang pinuputulan. We prefer blessings. We prefer comfort. But pruning, habuta ka iyan. Habutang pinuputulan kan mahal na Diyos. Habutang bayaan ang satuyang bad habits, toxic relationships, pride, kahugakan, dagit sa kapwa, ay kagurangnan, okay na po ako, komportable na ako sa arog kaini, dai mo na ako pagputulan. Pero nahihiling kan paratanom, kan Diyos Ama, nahihiling niya ang satuyang potensyal na maging mabinunga pa, na magbunga nin mas darakula, mas mahamis na mga ubas. Kaipuhan tang pagtagaputulan para sa satuyang ikakatalubo. Kaya nga ni, ang mga inot na Kristiyano, na dangog tadig di sa first reading, uminagi sa manlain-lain na pagputol, conflicts, disagreements, tensions, daipo naging madali ang proseso kan pagpuon para sa mga inot na Kristiyano. Halagad, dahil kan mga pagputol na na-experience kaninda, mas naging hararom lugod ang sa indang pakasabot sa Ebanghelyo, mas naging buronyog, pusog ang komunidad. The prunings bore fruits. Siguro gabusman po kita digdi, nakamati na, nagaro pinuputulan kita kan kagurangnan. Nawaaran, nakulugan, nasakitan. Pag pinuputulan kita kan Diyos, makulugon.
Pero nagtalubo daw kita pakatapos kan pagputol. Naging pasensyoso daw kita. Mas naging mapakumbaba daw kita. Mas nagdudupil daw kita sa Diyos. Mas mapinangadjion pakatapos putulan. In other words, did we become a little more like Jesus? Because if we are the branch and He is the vine, we ought to become more and more like Him. Kagurangnan dahil pinutulan mo ako, mas naging harani ako sa imo. Dahil pinatulan mo ako, dahil na ako nagsasarig sa sadiri kong kusog, kundi sa kusog mo. This is the fruit of pruning us every now and then. Mga tugang mamibi kita sa misang ini, nalugod mas maging bukas kita sa pagputol kan sa tuyang paratanom. Pinuputulan kita, bako tanganing kulgan kita o pasakitan kita, kundi tanganing mas pabungahon pa. Lord, make us bear good fruits. Make us open to your pruning. Amen. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, warasan na kami, danay na mag-ugma, huli kan mga misteryo paskwal, tanganing an padagos nagibo kan pagbago sa mo, magin para sa mo, danay na dahilan nin kaugmahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot niya kan sa diring hawak, linubos ang daan na sakripisyo sa katunayan kan krus. Asin ang pagpaubaya kan sa diri sa imo para sa samong kaligtasan, nagpamidbid siya bilang padi, altar, asin kordero. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng gadaan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, ang sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina nin danay na pagtabang. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, asinan gabos na santos, na kaibtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niya mo, Nayaong sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paradigtas na si Jesucristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilinga ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasailan kan kinaban, tawi kami nin katoninongan. Mga tugang uya si Jesucristo an satuyang balagon. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Pay ning buhay. Ang sakramentong ibinusay sa pagmamanalkan sa imong simbahan. Nandakan hawak mong mahal. Tinapay asin arak, yamong inaako.
mamibi kita. Kagurangnan, pakihinanyugaan sa muyang mga pamibi, tanganing anurog kabanal na honglonan kan sa mong pagtubos, magdara sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras nin mga kaugmahan sa good paman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Han kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang kan mga pamibi, kan ina nindanay na pagtabang, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw asin magin mabinunga. Salamat sa Diyos.